Pamburuan diri awak tu, yo, awak tu. Tarimo lah, itu nan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lah kito caliak kini ko contoh lobo. Dulu, Pak, di zaman Nabi Isa, Nabi Isa ko bajalan maangkuik urang Yahudi surang. Ka balayia, ka bajalan jauah, diangkuiklah bekal tigo buah mangkuak. Ah, siko mangkuak ko baso godok. A nan tahu urang siko, eh? Campuang lah. Mangkuak aja ni. Ha, dia lah. Ya, awak urang Minang tu mangkuak tu, urang. Apam. Apam tu agak picak tu jo. Kalau mangkuak ko jo bulek. Kalau apam tu nyo lain model tu. Ha, bulek. Samo mangkuak jo apam. Ah, yo dah, terus lah ka baso usul ya tu. Diangkuik dek Nabi Isa mangkuak tigo. Bajalan jo Yahudi lo. Yahudi, angkuik mangkuak ko dia. Dicaliak dek Yahudi, kiroe mangkuak ko tigo. Kecek Yahudi, awak baduo je. Mangkuak tigo baa caro? Dek nyo lobo, a ba makan dek mangkuak ko ciek. Kap. Tingga bara mangkuak lai tu? Tingga duo. Bajalan ari kiro tangah ari. Ah, kecek Nabi Isa, "Yudi, yo Sa, ambiaklah bekal awak tu lai, mangkuak tu kalualah." Ah, dikalua. Oh, dibukak. Mangkuak ko tigo tadi ko Yudi, ma ciek lai. Ah, tu yo ndak tahu den tu. Den ka mangkuak yang sungguah mah, tahu den banyak tu. Ndak ado makan doh, ndak. Ndak makan ndak lah. Ambiak dek ang ciek, kato Nabi Isa, ambo maambiak ciek. Cubo tanyo ambo, bara dapek dek Yahudi mangkuak? Dek Isa? Ciek. Ah, jalan eh. Bajalan, bajalan, Bapak Ibu. Nampak yaitunyo urang mati. Urang mati nampak. Nampak urang mati. Nabi Isa ko mukjizat kan bisa maiduikan urang mati. Diambiak tungkek, dibaco bismillah. Tak. Iduik urang. Ah, kecek Yahudi, hebat ang Sa, eh. Urang mati bisa iduik dah. Makan hebat dah nampak ang tu. Sia makan mangkuak tadi. Tu iyo ndak tahu den tu doh. Ndak tahu ang doh, indak. Indak, indak, indak. Sudah tu, Bapak Ibu, capek carito ndak dipanjang sampai ujuang, eh. Sudah tu basobok pengumuman. Masuak Pasa Cibadak, Pasa Lubuk Basuang di kampuang awak atau Pasa Piaman. Pengumuman. Nampak pengumuman. Masuak pasa. Rajo kami sakik. Siapo nan bisa menyembuhkan raja, maka partamo sakali hadiah, dinikahkan dengan anak raja. Nan kaduo, diangkek jadi rajo. Ha. Yahudi macam pengumuman ko, yo raso di bibia tapi jawan, ka nikah jo anak rajo. Wah, oh iyo. Rajo sakik. Nabi Isa sumbayang. Nabi Isa sumbayang, baambiak tungkek Nabi Isa ko deh. Siapo pengumuman ko? Tibo ulu balang, eh. Ambo. Iyo sakik rajo, iyo. Minang cegahan. Ah, iyo bisa, bisa. Ko tungkek den ko bisa maiduikan urang mati, ko bisa deh. Nan kecek Yahudi. Nabi Isa sumbayang. Nabi Isa sumbayang. Yahudi? Ndak. Kana-kana tu ko tak? Bawa pulang. Sakali lai. Nabi sumbayang, Yahudi? Sakali lai lah. Nabi sumbayang, Yahudi? Ha, bawa pulang kaji tu tu. Sumbayang Yahudi, ya. Nah, beko cek awak, awak lah ka masuak sarugo je sumbayang, eh, jan lo. Ha, iyolah. Namonyo rajo tu, Pak. Baru jo, baru. Iko rajo ko yo. Nabi Isa mambaco bismillah, nyo indak. Digarik muncuangnyo. Dilokok e rajo tadi. Rajo dilokok, tapakiak rajo tadi. Ah, batambah parah rajo. Oi, agak malawan mah dilokok e lai. Dilokok e lai, mati. Manga ka cegak mati. Rajo mati, sagalo ulu balang, sagalo pandeka, sagalo Satpol PP lansuang manyerang. Aja ko mambunuah awak, cayie tu, tumbuah lah basingunuang muncuang e. Nan tungkek Nabi Isa lah taserak-serak. Sudah Nabi Isa sumbayang. Caliak tungkek ma tungkek. Ndak ado nampak tungkek. Caliak urang lah bakaja, ilia lah bahoro, mudiak manga urang. Caliak nan bisa angken. Kiro tungkek nan bisa tu babae dek urang. Diambiak tungkek. Eh, manga urang bae ko? Iko Waisak ko rajo kami dibunuah, eh. Caliak, caliak, sia paja. Kiro Yahudi tu ko. Aman, aman. Ko nak buah ambo mah. Ambo yo tangguang jawab, kato Nabi Isa. Ah, iyolah, lah diaman ko paja ko lah, lah badarah muncuang yo. Gigi palasu kan tajapak. La ilaha illallah. Ado pun Nabi Isa, ama jo rajo. Rajo kami dibunuah, eh, wahai Isa. Bialah ambo yang mananggulang. Ha, tu pun Nabi Isa. Ma rajo tu? Bo rajo. Dengan izin Allah, Nabi Isa loko rajo, bismillah. Ah. Manggarik rajo. Iduik liak. Iduik rajo tu liak. Ah, kecek Yahudi. Sa. Jadi, duo sadiah, eh. Partamo, urang lobo, eh. Partamo sakali hadiah, eh, nikah jo anak rajo. Nan kaduo, manjadi rajo. Kito bagi ye sa. Aden nikah jo anak rajo, waang jadi rajo. Kalau ndak, waang jadi rajo, aden nikah jo anak rajo. Ndak masalah nikah manikah kini doh, nampak dek urang mati ko rajo waang. Iduik. Iyo, kini kito bagi, ndak babagi doh. Godok tadi sia makan. Ah, tu yo ndak tahu den tu doh. Ulah deh lah. Kalau ka pambagian nyo dulu. Kalau ka bana bauntuang nyo nomor satu. Tapi kalau kano, ah, ini ndak tahu den tu doh. Malah ikin basangkuik ane. Ah, indak doh makan, indak lah. Indak doh hadiah tarimo ciek lah jadi rajo, indak. Jadi manikah anak rajo, indak. Ikhlas manolong urang. Ha, oke. Barangkek tibo dalam gak imbau saketek, dapeklah Tuan Allah punyo karajo, basobok dinyo ameh sagadang kapalo tigo, ameh. Tantu dek awak ameh. Uni liak do ameh. Yo ameh ndak itu doh. Yo asiang lo ndak kana deh. Ah, toh. Ameh 3 kilo je lah, tang. 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo. Ha, Yahudi paniang. Ha, baca dari kosa. Ameh 3 kilo, awak baduonyo. Baa caro bagi? Kalau dikarek, juo dikarek, awak palak lah imbau. Murah caronyo, Yahudi. Baa caro, eh? 1 kilo ambiak dek ang. Nan 1 kilo lai untuak ambo, kecek Isa. Nan 1 kilo lai ko baa? Nan 1 kilo lai ko untuak urang mamakan godok tadi. Oh, yo bana ko? Iyo. Nan 1 kilo untuak ambo, iyo. Nan 1 kilo untuak engkau, Isa, iyo. Nan 1 kilo lai ko untuak urang makan godok, iyo. Ah, ambo makan godok tadi. Yo, santai ajo ni. Kalau engkau makan godok, ambiak dek engkau ka 3 kilo, eh. Nan punyo ambo ko, eh, ambiak dek engkau ameh ko ka 3 kilo. Tapi syarat, eh, mulai kini kito pisah. Engkau ka kiri, ambo ka kanan. Engkau ka ilia, ambo ka mudiak. Adih, adih ambiak ameh ka tigo-tigo, eh. Dapek ameh 3 kilo lah disandang. Baru bapisah aja, dipisah 50 meter jarak pokoknyo. Tibo urang maliang. Baduo, batigo. Hep! Anu bawa tu. Anu dolah lalek tukang ka bakarajo rumah kito. Lalek tukang ah tu. Caliak lo. Caliak. Ciro ya meh. Engkau dibunuh. Ah, tunggu jan bunuah. Kito bagi je lah. Baa caro, eh? Ado aka, sabalun kito bagi, nyo bampek, wah. Ameh 3 kilo je. Ha, kecek usul nan surang. Ko beto baa je. Sabalun kito bagi, makan wak lu. Baa caro, eh? Bali nasi. Sia bali nasi? Ha, ambo bali nasi. Ko nyo lah lobo katigo-tigonyo ko, Pak. Tibo di kadai nasi, masakan Padang. Nasi tigo bungkuih. Eh? Yo, pakai randang, randang zaman. Kecek ati, eh. Supayo dapek ameh ko kasadoe di awak sorang, isi nasi ko racun. Tantu di awak racun. Tubuah. Tujuan, eh, urang ko makan nasi, mati katigo-tigo, eh. Nyo dapek sorang lai. Urang nan batigo tadi pakai ka rumah. Ado aka, ameh kan 3 kilo je ko. Paja nan bali siko, tibo siko dipancuang ko. Dibunuah paja ko, awak bagi ameh sakilo surang. Sip, sip, tos, tos. Alah, ini sih. Ibo nasi tigo bungkuih, baru nasi talatak, inyo dibunuah dek bajana batigo. Mati. Ah, suruah lo, suruah dibagi, makan wak lo. Alah. Makan batigo. Batigo. Mati kasado lah. Inilah akibaik urang lobo. Jan sampai tabuek di awak. Nan punyo urang tu jan awak jo dapek ne lai. Nan punyo urang tu agiahan lah dinyo, ambiak lah dia, pambagian awak tu dah dapek dek awak. Kok indak nan punyo urang tu dapek jo dek e ne. Kadang jo bini-bini urang dapek lo dek e. Alah urang e. Jadi babuek lah tu. Awak urang Minang. Batagah babini duo, ko ndak batagah babini doh, maambiak bini urang. Kini nan viral kan salingkuah. Salingkuah via HP. Ko nan, ini nan mudo-mudo mata nan cacak, wak. Jan cubo-cubo. Pado basalingkuah, ancak balaki je ciek lai. Baa caro iko, minta carai ka laki wak dah. Lah agak panek awak jo uda se dah. Lah bosan awak, uda bantuak lah agak layu aja nampak. Yo jaleh-jaleh. Tu baa, pisah lah awak lai. Ah, lah dicarai, lewat laki awak, tunggu tigo kali haid. Kalau ndak haid-haid, awak ado bangko. Jan, tunggu lahia anak tu. Lahia anak kini, bisuak langsuang buliah balaki. Tapi kalau lahia anak jan, oh, sudah manganduang tu tasasak, jadi nikah jo urang lain. Tapi ko sia abak ai paja. Sia ayah ai ko, antah ndak tahu dah, nan patang ko satolo saguduang. Tapi alangkah baiknyo bapak tu ini jangan. Kenapa ini rusak rumah tangga? Yang marusak rumah tangga tu kini nan paling banyak di zaman kini ko selingkuhan. Di HP ko kini nampak den ambo lah ado urang nan jadi nak daro je sadolah. Kalau zaman e kini, tahalo aplikasi e tu. Nyo ijau je bantuak tibo jadi nak daro tu ancak bantuak e. Bibia asam sauleh bantuak e, mato e rancak, dicaliak asli e, bantuak baruak sakik. Iyo ndak lo bara bantuak e. Alhamdulillah. Lah, ibu-ibu, masalah e tongko berselingkuh akan mambuek suami tidak reda. Suami bilo tidak reda, anda haram masuk neraka. La taqrabuz zina, innahu fahisyatan wa sa'a sabila. Jangan kamu buek pekerjaan zina, jangan mendekati zina, karena itu akan mambuek kamu dibanci oleh Allah. Kalau Allah lah banci dunsanak. Urang padusi, urang laki-laki, baa tu, ko samo tu nyo. Nan ma nan hebat basalingkuah urang laki-laki pado padusi ko? Samo hebat e tu duo nyo. Apolagi di Android tu. Halo, assalamualaikum. Yo bana lunak gigi pado lidah. Di ma, Bang? Ah, ko lah tibo di Cibadak, ah. Lah singgah, Bang, ka rumah awak. Suami awak dak di rumah kini doh, ha? Oh, rumah suami dak, ayo, jadi singgah lah. Eh, laki-laki, kalau singgah awak ka rumah urang, ndak ado laki rumah, haram masuak ka rumah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lai ado bagindo rumah? Ndak ado doh, jan masuak doh tu. Walaupun awak ndak manga-manga ge doh, Pak, Pak, fitnah tibo. Awak ndak ado manga-manga ge doh, awak batamu nyo. Pi laki urang tu ado rumah doh, buliah tingga teras nyo. Perempuan tak ado, kalau ndak ado mahram awak rumah doh, ndak ado laki awak rumah doh, ndak ado anak awak rumah doh, haram mamasuakan urang laki ka rumah. Kecuali nyo mahram awak, ayah awak, kakak awak, adiak awak, silakan. Pi tak sia-sia, bajadi kawan laki nyo. Kawan laki di media, alah masuak rumah tu. Ah, caliak-caliak laki ka pulang, adiak andok ne paja. Astagfirullahalazim. Ah, namo itu di Minangkabau tu. Mingkudun di sumani, ampu lai turun urang lain. Jadi babuek ibu-ibu, ndak buliah masuak sarugo tu dunsanak. Baa tu, suami ndak rila. Co tanyo urang laki-laki ko, gak surang e dinyo. Ado ndak urang laki-laki ko nan suko kiro-kiro bini e basalingkuah? Bagi kiro ibu lah, lai suko ati laki wak kalau awak salingkuah? Jan buek dah, kalau ndak. Pasal nak taralah baa ko tu, lah sudah tu, sudah. Ya sudah tu, baa ado manual ya, Pak. Ah, jan dibuek jo liak. Lah di tu, baa caro iko, inyo manelpon awak juo, blokir. Blokir nomor WA tu. Di Messenger ko, blokir Messenger ko. Instagram kan bisa diblokir, ka babalu HP tu lambuian. Lah, ndak ba-HP walai, ma aja nelpon awak. Oi, Bapak, bini kalau lah bakunci HP-nyo, hati-hati tu. Kalau lah ndak bisa awak laki mancaliak Messenger ni doh, mancaliak HP tu ado lakang. Jadi bali-bali jo paket sudah kali. Yo, awak lo mambali wifi, awak lo mambali paket, awak fasilitasi namo itu awak cewek. Alah, balakang awaknyo video call. Galak-galak tu. Halo, assalamualaikum. Muah tu paket. Paket. Mambana mo, Bapak Ibu, awak tingga di kampuang urang. Kito di Sukabumi ko, di Cibadak ko, di kampuang urang ko mah. Ndak kampuang awak ge ko doh. Beko tibo di kampuang urang, karajo asiang-asiang je. Kadang-kadang Bapak Ibu ndak diduga, ndak mungkin, gasuak pin ndak mungkin tu terjadi. Ah, permasalahannyo ado kesempatan suami bakureh ka pasa, suami manggaleh, suami bakarajo, anyo lain lo karajo di rumah. Apolagi maaf ibu-ibu yo, ambo ndak bangih ka ibu-ibu doh. Cuma jan sampai kana-kana dulu partamo sakali, awak digantau urang. Bialah bai bebo ti pakiah gai, Pak. Bialah awak gandak gai. Bialah awak ndak kayo gai. Tapi nan maksiat jan. Ko lah sado je, Wak. Awak lah bansaik, iduik lah payah di kampuang urang, doso lah sambuah lo, sumbayang ndak pernah lo sakali alah e doh. Ah, tu nyo beko tu mati deh tu. Ganjia lo mode, kan acok basampai tu. Bayang indak? Puaso indak doh, bazakaik indak jan, basadakah indak amuah. Ah, mati dulu lo pado awak. Apo nan ka dibawo mati tu dunsanak? Ndak ado ciek lai doh ko. Kalau bahaso awak tu, barangkek kosong kapal. Ndak ado ciek alah jo nan dibawo mati doh. Tibo di kubua ditanyo, "Ma rabbuka?" Tarangah. Ma rabbuka namo iko. Ado lah 70 taun di ateh dunia, iduik ndak ado urang batatanyo itu sakali alah. Awak kan lah banyak nan tuo. Mak, bara umua Mak, Mak? 65. Nah, kan patuik lah mati deh tu. Mati dah. Iyo, Nabi wak umua bara, 63, nah, Mak, nah. Mak lah 65, kalau balabiah. Lah 65 umua Mamak, lai ado pernah salamo 65 taun ko urang nan batanyo, "Ma rabbuka?" ke, Mak? "Ma nabiyuka?" Ado, ado, ado. Ambo ko, yo. Ah, iko Bapak Ibu nak kawa pikia, nah, kok nyampang takalok mato awak maleh-maleh. Apak-apak dunsanak ambo sadoe. Kok nyampang nan mampunyo datang manjapuik. Nan mananam datang mancabuik. Kok mati wak beko, dikubuan bisuak pagi. Tujuah langkah tu dari ketua tu sampai ka mayik lah bajalan urang baru mambulakang. Tujuah langkah urang maanta mayik baru barangkek. Awak ditanyo dek malaikat tu. Kato malaikat, "Ma rabbuka? Man rabbuk? Siapa Tuhanmu? Siapa Tuhan?" Ha, awak ndak tantu jawab ko. Ah, dilapie tu, dilacuik jo sonta dari api. Piek, tabanam ka bawah sampai ka lumpur panas lapindo. Uta. Ah, betul. Sia manunjuak? Sia nan ka manolong awak? Cubolah pikia. Oh, ko kawan awak samo-samo anak Minang ko, ah. Nan ka ditolongnyo awak masuak di unyek dado, eh. Lah sudah ditimbun, pai lai. Oh, doa talakin cubo di kampuang gati ambo. Kalau di kampuang yo ado doa talakin, ado doa lapi, ado urang mandoa awak gai manuju ari gai, maratuih gai, 40 gai. Siko gati ambo kok ado nah gati awak ambo itu yang kuda. Tapi gati ambo ndak samparono lah tu. Ndak bisa doh itu diaruan tu doh. Ado kalau mati didoaan urang nyo, manuju ari nyo, manuju surga ndak bisa. Ndak bisa lo itu diaruan tu doh. Ado di kampuang kan, kalau maningga siko didoaan je dek urang nyo. Ah, di 7 harian je dek urang, di 40-an je dek urang. Sagalo macam. Kecek awak itu lah bisa manjamin masuk surga, ndak ka tajamin ge masuk surga itu. Ndak tajamin masuk surga itu. Baa nyo ko amal awak nan jaleh dulu. Awak yang beramal. Walah, lah tuo-tuo awak, lai bara sumbayang awak baru, bara puaso awak baru, bara zakat awak baru, diprediksi bara sadakah awak baru. Antahlah Tuangku. Oh, dipareso-pareso kini alun ado je suai Tuangku. Bayang tadi Tuangku lah, salah anu lah, siang subuah jam 9 taruih. Kadang-kadang ndak ado je siang subuah. Sumbayang ndak ado doh tu, rancana ka masuak sarugo tu, baru ka masuak sarugo sumbayang ni ndak. Astagfirullah. Cubolah tobaik malu. Astagfirullah. Astagfirullah. Minal khataya. Lagi. Astagfirullah. Rabbal Astagfirullah minal khataya. Cukup. Kita lanjutkan, Bapak Ibu. Rasulullah beranjak remaja, umur 12 tahun, kakek meninggal. Tinggal Nabi dengan mamak e, paman e Abu Talib. Umur 25 tahun, Nabi menikah dengan Siti Khadijah. Nabi, Bapak Ibu, manunjuakkan ka umat sifat santun, sifat sayang. Kalau awak lai sayang ko lai, kek sia awak sayang? Kek urang nan elok, nan elok kek awak. Mak ko elok kek ambo, sayang mak kek. Pi ka musuah awak, dutalok awak tu. Urang ndak sumbayang, Pak, tu ko. Patuiknyo ndak jadi urang, eh. Cubo apo jadi urang, Pak? Nyo lai bantuak urang, kapalo e di ateh lo talatak. Tapi ndak ado solat. Azan lah, azan je lah. Hayya 'alas shalah. Ajo cuki. Di Sukabumi, Bang. Di Cibadak, Bang. Masa bakoho? Pandai kuih. Jajuan dia, nah. Pandai kuih lah. Lamah nah, awak. Mata-mata awak pakiah, mata lemeh, nah, pandai. Awak kok awak tu mamanya nyambun gambar aja. Yu, mato yu. Ah, ko sudong putiah tu putiah lah, ko beda bapet tu putiah lah. Kopi anu yang gadang tu, nama bayu nama babi, makan, makan babi je dah. Mandan ko cilako lah makan landeh, kawan ni padiai. Lah babi dimakan ni padiai terus. Ambo nak managar di sana. Nah, itu lo jadi ubek awak tu. Ndak anu lo mangana ko, itulah jadi ubek lo deh, Pak. Amailah picik tagajal sampai bataruah. Ko, taruah teh talua, bah. Samo tu nyo. Teh talua ampek lah. Ibo teh talua ampek. Bah, jadi konan. Biaso. Ah, biaso, terima kasih tu dah. Iyo, nah, kan tahu dia dah. Sadarkah anda ini kan ke mana dilahirkan ke dunia untuk Nah, doa lagu siko samalam. Ah, susah mati dah lah. Dilahirkan ke dunia untuk apa? Apakah untuk surga atau neraka? Awak bisa pikir. Sabananyo awak tu dia untuak kan. Kalau untuak mancari kayo, untuak buek rumah mewah, bali mobil mewah, pendek bana pikir awak. Singkat bana pikir awak. Kalau untuak ka mambuek rumah, ya, rumah lah sudah tu ko, oto lah rancak, atau awak mati, eh? Bukan itu, Pak. Rumah sambia, Pak. Sambia iduik. Sambia awak bausaho, bueklah rumah tingga awak. Tapi nan tujuan awak bukan itu, Pak. Tujuan awak, baa awak fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Tujuan awak sabananyo kan bahagia di akhirat. Bahagia di dunia ko sekedar ko deh, Pak. Samonyo, urang kayo, urang bansaik. Mati. Mati, yo. Urang kayo nampak dek awak bara makan. Talok makan dek duo sukek sakali makan. Kan samo jo awak ni. Makan sapiriang tambuah tu lah, sehat bana. Kok ado awak kuih nasi, yo. Lah, ingek baik ko. Kalau bataruah teh talua, Mainnyo juo haram. Kalau ndak bataruah batang ko, badoso, tapi ndak sabanyak bataruah tu bana. Iyo, awak managahan mampek mati ko, kalau dia ampek mati ko mati. Cuma minimal urang dulu bataruah, eh. Cubolah bayang bataruah. Nan kalah mambayia. Ah, cubolah kama payu. Lah jalan paja lah kalah. Tu suruah nyo mambayia. Adi mata latak Minangkabau awak tu sana. Urang Minangkabau tu kan pakai baso jo baso. Paja lah kalah, suruah baik ba. Lah, jatuah pian ja. Lah, jalan nyo lah kalah, suruah bayia, kan banyak nan doso awak tu. Lambek namo sudah, pada. 10 hari mah. Awak tadi sajam lah, tak apolah, sajam saparampek, wah. Ini lah, Pak, sasakali, surang urang Minang siko. Yo, betul, ah. Apo tu ni lai? Ado lah, itu habis. Nyo laki laki tiga. Lah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Kalau dek bakoa, dek badomino, dek bamain sagalo macam, badminton sagalo macam, tinggal sumbayang, anda rugi. Ulaika humul khasirun. Inilah urang yang paling rugi, Bapak Ibu. Dunia ini hanya fatamorgana, Bu. Fatamorgana ko bantuak-bantuak iyo jo. Pina sabananyo dak ado, kan? Awak kok kayo, bantuak kayo. Sagalo punyo awak tu milik Allah. Awak punyo oto tu ko, namonyo yo mampunyo Allah. Kalau awak punyo, bako rusak e, bako ilang e. Kalau awak punyo, ndak ilang-ilang e lah. Tapi kalau Allah punyo, barantak je tu, barantak. Bangkrut je tu, bangkrut. Mati je Tuhan. Mati. Di dunia ko, ko buliah dikaja buliah. Tapi dia ndak buliah lah. Dek mangaja dunia, tingga Allah. Ini yang tidak boleh. Ndak buliah. Lah kayo, lupo Tuhan. Lah kayo, lupo masajik. Lah kayo, lupo organisasi leh. Dak takana leh, punyo persaudaraan Minang sajo. Kayo. Oto e Alphard, Alphard, apo namonyo? Alphard, samiliar bili e, ciek. Kato e dah, kacomato e lah itam tu dah. Ado lamo satu stroke. Baa, dak dapek nan tu nasib awak jo, antah awak ge ka dapek awak. Baa lo mah. Yo, ambo tu tantu lai doh. Ini panyakik nan paliang lasuah tu urang kan stroke. Darah tinggi, asam urek, asam lambuang, itu panyakik nan sadang marak ni. Corona ndak ado, eh, jelas. Nan paliang viral panyakik ni stroke, banyak. Betul. Malah itu mode panyakik ni. Alah, stroke, alek. Lah gulo lah naiak. Dak buliah makan leh dah. Makan sapinggi balianyo. Makan sate dak buliah. Makan ulu tunjang dak buliah. Makan nasi dak buliah banyak. Makan gulo dak buliah, dak buliah makan dah. Kuih, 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 mati deh. Iyo, itu kan sudah deh. Mati dak bisa kito pungkiri. Kullu nafsin za'iqatul. Di ayat lain, "Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun." Apabila tibo wakatu mati anda, tibo wakatu e sanak, sadatiak ndak bisa minta lambek, sadatiak ndak bisa minta capek. Mati perjanjian pasti. Ndak ka lamo dah, Pak. Apa tu? Kau bagi lo, Mas. Hah? Mana bagi lo? Tadi 70 lah. Kalau satu yang memang mak kau bagi tiga. 30. 30 tahun. Buatnya. Kau hitung lagi ni. 30 tinggal lima, kalau ada satu ya, Mak. Kalau 80, 10 aja, kalau 100, tinggal 30. Tahun, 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 29 tahun, bara tinggal? Tahun. 1 tahun. Tahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tinggal? Sabulan. Bulan. Cemeh. Minggu, 3 minggu, bara tinggal? Saminggu. Saminggu. Hari, hari, 6 hari, bara tinggal? Hari. Hari samalam je lah, ya. Ni, ni. 59 minik, bara tinggal? Nah, ini tinggal aja. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tinggal? Tiak. Ingat, sanak, sadatiak ka pai, sadatiak ka pulang, ibadah ndak ado, Tuhan ndak tantu. Jan murah-murah je urang mati, awak mati lo, ibadah ndak ado, doso banyak. Tuhan bana ndak tu, eh. Wak Islam tu, Pak, tantu nyo Tuhan awak. Jan sampai kecek urang lua agamo, "Ah, Islam, Allah tu namo Tuhan tu, Pak. Namanya Ar-Rahman, namo e. Ar-Rahim, namo Tuhan." Ndak Tuhan tu, namo e tu baru. Tapi kalau tantu dek awak, namo e je baru, Pak, ndak bisa mangana e. Tu mangko urang banyak batanyo tu, "Ngku, baa caro ngku kalau sumbayang, ndak amuah takana Tuhan doh?" Baa mangana tantu manindak? Nan tantu dek namo Tuhan. Apa dek ka-99 itu? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Muhaimin, Azizul Jabbar, sampai Ya Dzul Jalali wal Ikram. Tu namo Tuhan, bukan Tuhan, namo e. Kalau namo aja tantu awak baru dunsanak, ndak bisa yo nah. Baa mangana namo e nyo? Cubo kana ado urang batunjuakan namo urang rumah ambo, batunjuakan ko. Urang rumah ambo tu namonyo Rahmaniati. Ya, kenal. Kalau tu namo, sia namo e nian? Rahma. Ah, kalau tu Rahma. Sia namo urang rumah tu ko? Rahma. Rahma. Dah Rahman lo ditambah. Katakan tu awak sanak. Lanjut. Cubo. Sabuik, ambo lo. Awak samo-samo lah disabuik namo urang mah tu si Rahma. Cubo kana ado awak bisa. Lalo-lalo lah mah tu awak bisa. Bisa ado awak ngana, eh? Indak. Namo kan ado tu awak dah. Cubo kana bisa? Indak. Ambo bisa ado mangana, eh? Bisa nampak dek bocil lagi. Ah, sampai ambo tantu dek namo, tantu dek urang sakali. Agak terus siapa awak? Allah. Tu namo Tuhan. Kalau namo je dapek baru dunsanak, ndak bisa doh mangana Allah doh. Oh. Baa nyo ko, tanyoan kaji ka guru, mintak kaji ka guru, baa bana Tuhan jo awak. Jan Tuhan Allah, cuma Tuhan Allah jo awak, eh. Dikaji tubuah lo, Pak. Bayangkan saketek, yang karajiah tubuah nan kasa. Dikaji kulik, dagiang, urek, tulang, ati, jantuang, gabu, buah pungguang, api, aia, angin, tanah. Sudah tu, yang sabitah tubuah nan aluih. Atu tongko ujuik limo nur suhud nyawa di kito. Sudah tu ujuik atu sipaik ayat ilmu kudaraik iradaik samiak basir. Sudah tu ujuik muhad zat Tuhan nan banamo la ilaha illallah. Aja mangko bisa tantu dek awak Tuhan tu tongko. Dijalani tarekat. Dikaji tasawuf, dimintak kaji ka guru. Kalau jauah dituruik, kalau ampia didatangi, adaik diisi, limbago dituang, baru mangaji awak, balayia jo babatin. Awak lah payah tungga-tunggi sumbayang lai, jauah kaniang dari sumbayang, tapi Tuhan lah tantu. Ibaratnyo tu kecek guru tu, syariat tanpa hakikat ampo. Kulik tanpa isi, Ampo. Ampo. Isinyo lain dari kulik ampo. Itu namonyo patah. Ndak picayo, cubolah. Pai cari duyan, sobok dek awak, isi ajo di bawah. Kulik ado ajo. Makan dek awak isi tu, kuniang lah, kuniang lah duyan di lulua tu lah. Akhirnyo pai sudah. Kok ndak kulik aja basuo, ndak lah bisa. Nyo baa nyo, bakulik baisi, balayia jo babatin. Nah, di sia batunggu, sambah Allah limo kali sahari samalam. Akhirnyo Nabi berumur 63 tahun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita tarik kesimpulan, Bapak Ibu. Yang pertama, cintoi Nabi supayo kito bisa mentoladani Rasulil Habib Mustafa Muhammad. Sallallahu. Yang kedua, buangan penyakit kizib, kitiman, kianat, baladu, riya, sama hasad, takabur, lembut dan tamak. Dan terakhir, dirikan sumbayang tando awak beragama Islam. Dan setelah itu, siapkan amal saleh sebelum innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Stasiun di Pariaman, tarantang kawik ampek alai. Buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sedang bak kini kito hantikan. Lah pasti sajo banyak bana kaji sedang tabangkalai, kok baumua kito samo panjang, taun ka tibo kito ulang pulo. Tuan ka naiak samo ambo, tasingguang turun dalam mangaji, ambo salah makan wan siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalum minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo bali bakamawan wan sadonyo. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.